Nos ta para ku un konosí kaba di Nos TV, un persona ku nan a entrevistá e promé dia i rekta final ta den bista aki ke men ba logra Rensley Victoria. Mi tin ku bisa ku esfuerso i ku energia i positivismo ku Dios a iluminá mi kuné, mi a logra pasa dor e vierdaagse awe. No tabata fásil, mi a konsider'é komo un wèstrijd. Pero e mas, no como un wedstrijd, pero bo ta tin cu hiba un strijd pa bo yega na final. Anto esey mas mi maximo esfuerzo, cargando mi pueblo na corazon pa nos por representa nos mes como digno yu Curaçao na Hulanda kinan. Union ta si forsa, bo nos tin cu haciele hunto, anto wak den camera anto bisa Aileen cu bo a logra. Aileen y Curaçao a logra pa medio di esfuerzonan maximo. Duna un aporte pa nos kultura mundialmente i asina awe mi por konsiderá ku mi tin e frutonan komo yu di Kòrsou pa nos Kòrsou. Nos ta para akinan ku un amigu ku tin e gladiola den su man. Nos ta para riba Via Gladiola, e kaminda pa rekta final pa nan pasa dilanti e podium kaminda tur e dignatarionan, inkluí e. Alcalde di Nijmegen gran amigo di nos. Anto e amigo aki Tico a bisa bia pasa caba el a manda cumplimiento pa Aileen Moru bon dia. Ate aki el a logra casi casi falta 400 meter pa e dobla skina y bisa cu el a cumpli. Rensley nos ta desea bo hopi exito y otro aña nos ta wak bo bek atrobe den marcha di 4 dia di Nijmegen di 2011. Un danki na boso tambe. Anto Dios bendiciona boso cu e programa di ora aki. Danki. Te den futuro.